Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura neɣ Isallen Yettɣawalen. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi aɣmis-agi n yiḍ, le journal de la nuit, i s-nsemma. Chaque fois nettaf-d akka, nesnulfuy-d, nestufa, avec plaisir ad qqimeɣ yid-wen bac ad wen-id-qeddmeɣ kra isallen i yeɛnan ama d ddabex uḍar, ama d idles, ama d ayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim leqdic-akini. Akka, ad nebdut, ma tebɣam, s terbaɛt la JSK yettheggin bac ad terzu ɣer Tunes, anda ad turar timlilit tamezwarut n la Ligue des Champions, donc le deuxième tour, nettat akked l'US Monastir, ass n 17 Tubeṛ akini. Donc tettheggi, akken teẓram, iḍelli texdem match amical akked Lqubba, RC Kouba, i d wi turar dakini deg unnar-nni annexe Ḥusin Ayt Ḥmed. Bien sûr, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi, donc, anwa i t-id-yewwin, anwa i t-id-yewwin, Malki akked Ben Ɛtiya i d-yewwin iswiyen akini, i si terbeḥ la JSK. Ad d-nini kan le RCK atan en deuxième division. Donc c'est bon, yeɛni d lɛali-tt imi terbeḥ, mazal-itt tettkemmil deg ubrid-is terbaɛt n la JSK. Ad d-nini kan wi d-yekkan i temlilit akini d Ben Rabeḥ, Mwali, Belɛawel, Buṭ, Ben Ɛtiya, Cirir, Ṣar, Buǧemɛa, Tictic, Axrib akked Malki. Ɣaben kra n yimyuraren yerzan ɣer terbaɛt taɣelnawt bac ad d-ikkin ama d terbaɛt taɣelnawt n Petkovic neɣ l'équipe nationale A, neɣ tin A prime n Majid Bouguerra. Kul yiwen iruḥ ad d-yekki dinna, xas ur d-kkan ara i la compétition, mais quand même mobilisés bac ad ruḥen ad d-ikkin dinna. Donc voilà d acu ara d-nini. Bien sûr, aṭas ur ẓran ara belli ad nexdem le direct akini. Akka ttwaliɣ nombre de spectateurs ulac akk ya, ḥaca yiwen ad d-ittwalin i lweqt akini. Bien sûr, ad d-kecmen akka ciṭuḥ wid ara d-idécouvrir, axaṭer acḥal ayagi neḥbes les directs-nneɣ. Donc c'est normal, ulac l'audience. Ad nini kan la JSK tettheggi i temliliyin nniḍen, mačči tamlilit-agi kan n l'US Monastir, anta temliliyin yettrajun la JSK. La JSK, donc Monastir, le 17 octobre, dinna di Tunes. Sin ɣer-s ad turar dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, la huitième journée, le 21 octobre, gar la JSK d l'USM Xancla ad d-yerzun ar dakini. Sin ɣer-s d timlilit tuɣalin n la JSK akked Monastir dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n 25 Tubeṛ. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer Beccar, anda ara turar nettat akked la JS Saoura, d ass wis 9, mačči akken i yekteb dinna, normalement d ass wis 9, aǧi-d ad kurijiɣ, aql-aɣ en direct, mais ad nkuriji i axir. Ass wis 9, Tirɣuɣa, donc ass n 29 Tubeṛ. Ad smektiɣ kan tarbaɛt n la JSK, donc tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet gar-as akked l'USMA, dakini di Tizi Uzzu, ma d tayeḍ gar-as akked Lmuludiya n Lezzayer. Donc ilaq ad ten-terbeḥ bac ad tali ar zdat, ncallah, voilà, d ayen i nettmenni. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen, ma tebɣam ad ten-id-twalim. Tura ad d-nuɣal ar terbaɛt taɣelnawt yettheggin ula d nettat ad turar timlilit-ines taneggarut, la qualification à la Coupe du Monde, xas yeɛni tkalifyi, meɛna ad turar, donc ass n 14 Tubeṛ akini, ad turar dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 5 n tmeddit, nettat akked terbaɛt n Luganda. Timlilit-agi i déjà bdan yimḍebbren n lwilaya n Tizi Uzzu ttheggin-as bac ad tɛeddi akken iwata. Tamezwarut, les tickets bdan znuzuyen-ten ass-akini ɣef 3 n tmeddit, niqal yeffeɣ-d ass ɣef 12 taggara, retardin arma d 3 n tmeddit, i bdan znuzuyen les tickets, wid yebɣan ad d-yerzun, ad ḥeḍren timlilit-agi ara d-yilin ass n 14 Tubeṛ ɣef 5 n tmeddit. D acu nniḍen ara d-nini? Donc, nniɣ-awen tella-d yiwet temlilit i la wilaya, neɣ yiwen unejmuɛ, lwali akked yimḍebbren i teɛna temsalt dagi di lwilaya, nnejmaɛen ɣef temlilit-agi bac ad tɛeddi akken iwata. Donc, tarbaɛt taɣelnawt tura tekkalifyi ɛla kulli ḥal, mais maɛlic, yeɛni ad tekkalifyi dans de bonnes conditions. Ad nesmekti kan ussan-akini, ass-akini dɣa yella-d usmekti, l'équipe nationale n 82, ma tecfam fell-as, d takini i tettwalim, d takini irebḥen l'Allemagne deg yimir, bien sûr, tarbaɛt taɣelnawt, ḥemmlen-tt yimdanen, ttabaɛen-tt, ḍemɛen ad d-tuɣal yiwet akka am tinna. Ass-akini tella-d am tmeɣra zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, akka tettwalim ttṣawra-kini i d-yeffɣen di les réseaux, anda smektan-d tarbaɛt-akini taɣelnawt n 82, xedmen-d les portraits-nsen dinna deg umkan, u yella-d leɣna, yella-d, donc, avec une exposition diɣenni, l'exposition n yimyuraren n 82 i ixedmen l'exploit, rebḥen l'Allemagne, akken teẓram, dans un match vraiment extraordinaire. Malheureusement, l'Autriche tkombini akked l'Allemagne bac akken ur tɛeddi ara mbeɛd terbaɛt taɣelnawt ar le deuxième tour. C'est dommage. Mais mazal lxir ar zdat. Nettkemmil. Ad neqqim kan d ddabex uḍar, ad d-nawi ɣef unnar Buxbu. Annar n Uqbu qrib ad ifak, anda ad tetturar deg-s l'Olympique n Uqbu. Ffɣent-d ttṣawra ass-akini deg umkan anda d-nnan annar qrib ad ifak, 91% yessaweḍ, yerza-d même lwali ar dinna, akka d-ttwalim ttṣawra akka d-fkan, yerza-d lwali bac ad iwali ar wanda yewweḍ lprojet-akini n stade n Uqbu, d ayen ay facilité Uqbu, atan deg umkan, deg umekwan imezwura, deg umkan amezwaru i d-icebba Rebbi. Donc, voilà, c'est une bonne chose i Uqbu, ma ifuk stade-akini, akka, au moins la phase retour, ad bdun ad tturaren deg-s, di lfayda-nsen, pourquoi pas. Aqbu ḥedd iberdan ad tawi le championnat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel isallen i d-newwi n wass-akini. Tanemmirt. Tura ad nuɣal ɣer leqdic dakini di Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu, d asmekti ass-akini uselway aqdim n lwilaya n Tizi Uzzu, Rabeḥ Ɛisat, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yella-d usmekti-ines u tṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is di Ɛin Zawiya, akka tettwalim dakini, premier secrétaire akked imḍebbren iqdimen ijdiden n le FFS i t-id-ismektan dakini, dihna, di Ɛin Zawiya, zdat, bien sûr, zdat uẓekka-ines i tettwalim akka dakini, anda sersen timuqinin n ijeǧǧigen. Ur tettun ara, bien sûr, ur tettun ara akk wid i t-yessnen, d lɛebd lɛali, yexdem diɣenni di lwilaya, yexdem i lwilaya n Tizi Uzzu, yexdem ayen yezmer, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Tanemmirt, nettkemmil leqdic-nneɣ, qqimet yid-neɣ. Ad neqqim kan d Rabeḥ Ɛisat, ad t-iṛḥem Ṛebbi, imi ad d-nawi tura afulki n tmeɣra neɣ tmeɣra, le concours, neɣ timzizzelt n taddart icebḥen, tudrin icebḥen, di lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yettuɣalen mkul seggas, d tazrigt tis 12 ara d-yilin, donc, ass n 16, ass n lexmis 16 Tubeṛ ara d-tili tezrigt-akini, donc, surfet-iyi ad d-ssaliɣ, voilà, atta tazrigt tis 16, la 12e édition, ara d-yilin ass n 16 akini Tubeṛ, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, anda, donc, azal n 83 tudrin i d-yekkan i temzizzelt akini, azal n 83 tudrin, rnu-as 33 tudrin nniḍen i déjà i irebḥen timzizzelt akini, ara d-yekkin i temzizzelt nniḍen, qqaren-as super concours, donc, ad d-tili ula d tinna. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, ass n lexmis 16 16 tuber 2025, ɣef 9 d asawen ara d-tili tmeɣra-yakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Ẓriɣ wid d-ikecmen drus, wala Lilic, lɛeslama, bonsoir, azul, tanemmirt, tanemmirt i wayen d-turiḍ akk zzina. Voilà, amek asemmin i wennar-agi, ncallah ad rebḥen fell-as, annar n Buxwinf i d-heddreɣ akkagi. Donc, ur ẓriɣ ara amek i s-semman, mbeɛd, bien sûr, ad d-iffeɣ, ad d-nawi fell-as. Voilà. Tura, ad nɛeddi ɣer kra n lexbarat sya u sya. Iḍelli di Buɣni, ufan ar yiwen ugezzar aksum akini ixesren, 300 lkilut, c'est-à-dire tlata iqenḍaren n uksum d'importation ixesren i yufan ɣur-s, xesrent. Donc, ils les ont saisis, bien sûr. Voilà. C'est malheureux, znuzuyen kac ḥaǧa am wayakini. Ad nernu, ad nefk kan tteswira-yakini ukamyun-nni d-yeɣlin sennig le pont di Draɛ Ben Xedda, teffeɣ-d la photo-yakini, vraiment, c'est impressionnant, amek i d-yeffeɣ, amek i d-iger aruf syin-a d akessar. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ad nfak s lexbar akini yesseḥzanen, la famille Mermouri i d-ixebbren belli yewweḍ leɛfu Rebbi Lyas, ass-agi n wass 11 tuber, leɛmer-is 23 iseggasen, l'accident-is yeḍran. Donc, ass-agi ad d-yili uṭerḥem d uɛezzi twacult-is di domicile familial i taddart Selwana. Azekka ara yenḍel 12, donc, 12 tuber ɣef 11 di tmeqbert n taddart Selwana, targa Tizwicin di Bgayet. Donc, voilà, yeffeɣ-d lexbar-agi yesseḥzanen, bien sûr, ttḥadarut iman-nwen deg iberdan, c'est vraiment triste ayen i d-iḍerrun, voilà. Ata l'annonce i d-yeffɣen di Facebook, nnan-as ad d-nawi fell-as, u nekkni ad netṛeḥḥem fell-as, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Rebbi, ad nwal Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ. Voilà, donc, d acu nniḍen, d acu nniḍen, balak ad d-nawi, surfet-iyi, qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ɣer leqdicat nniḍen. Tanemmirt. Nettkemmil s tteswira-yakini n lweɛda n Mɣira At Xlili, Mexlaɛ, Tizi Wezzu, tella-d dinna lweɛda, anda d-mlalen akkit at taddart, d wid i ten-iḥemmlen, d wid i ten-inusben, bien sûr, d lferḥa tameqqrant i d-yellan, imi sduklen-d merra lweɛda-yakini d leɛwayed lɛali i tesɛa tmurt n Leqbayel deg waya. Rabaḥ Ɛaṣma ara yecnun di Lille. Ad yecnu di Lille, surfet-iyi, ad ssaliɣ, ad ssaliɣ, voilà, aywa. Donc, ad yecnu di Lille, iwqet, le 9 novembre. 9 novembre ɣef 3 tmeddit, deg umkan mi qqaren le Splendide, 1 place du Mont de Terre, 59000 Lille. Donc, wid yebɣan ad iwali Rabeḥ Ɛaṣma ad yecnu, marquez mliḥ, le 9 novembre ara yecnu di Lille. Di tama-s, nehder déjà fell-as, d Ɛebbas At Rzin, atan di Kanada, ara yecnu le 8 novembre netta, di la salle, ɣef 8 n yiḍ, di la salle iwumi qqaren RB Alliance de Montréal, di Kanada. Ma tebɣam ad teslem i Ɛebbas At Rzin, yettɣennin lɣna, ccna lɛali, icebḥen, am Crif Xeddam, yettak acbi, le genre n Crif Xeddam. Ma tebɣam ad twalim, rzut, donc ad twalim, réserviwt, ur tettut ara réserviwt, bac akkenni ad tesɛum amkan yewjed ur nettruḥ ara. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, deg yiḍ-akini, le journal de la nuit. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.